Asaru isura ɣezzif, u nekni deg uḥric-agi wis sin, mazal-aneɣ akked Salem Ayad Ɛli Belqasem, i wakken ad ɣ-d-imeslay ɣef kra isura, amedya Si Muḥ Umḥend, Ssaḥa, Krim Belqasem, Faḍma n Sumer, Mmi Mezran, Arezqi Lbacir, L'ennemi intime, d isura wiyaḍ. Awal ɣur-k. D awal, ahat si 98 qqaren-d ad yili usaru ɣef Si Muḥ Umḥend, asaru ɣef Si Muḥ Umḥend. Donc, même, aṭas imsufaɣ i yellan deffir-s. Mi d-iruḥ yiwen ad ixdem, ḍher après, ad ittixer, armi d-yusa Racid Ben Ɛellal, et en 2003, 2002, 2003, ad ixdem asaru-agi n Si Muḥ Umḥend. Ruḥeɣ daɣen, j'ai postulé, qeblen-iyi, leɛbeɣ gma-s ameqqran n Si Muḥ Umḥend, win iruḥen ar Tunes. Donc c'est une petite participation, d asaru, ula netta d asaru akka s teqbaylit. Malheureusement, d asḥissef, d asaru ur walan ara lɣaci. Di leɛmer ur d-iɛedda di tiliẓri-agi n Lezzayer. Ahat iɛedda-d kan di kra n, amek ad d-iniɣ, kra n tegnatin. Ma akka la célébration, neɣ les festivals, neɣ la célébration de la mort ou de la naissance de Si Muḥ Umḥend. Sinon, lɣaci d asaru ur walan ara, hein. Donc, asaru isem-is Si Muḥ Umḥend l'insoumis. I d-yessufeɣ Racid Ben Ɛellal akked Yazid Xuǧa. Win ileɛben le rôle n Si Muḥ Umḥend d Deḥman Aydrus. Donc, ilɛeb Deḥman Aydrus akked Si Muḥ Umḥend ameqqran. Fuḍil Ḥamla ilɛeb Si Muḥ Umḥend amecṭuḥ akked ilemẓi. Si Muḥ Umḥend, daɣen teqqim, temmut liḥala akkenni almi d 2006. I teḍra-d yiwet n tegnit akkenni, telha, ack-itt akka ad d-nini. Ruḥen-d Iṛumyen ad xedmen lcasting dagi di Tizi Uzzu. Bɣan ad xedmen asaru ɣef ṭṭrad, ɣef tegrawla n tmurt n Lezzayer, d Iṛumyen, akked Florent Siri. Ruḥeɣ am nekk am medden, nruḥ nexdem lcasting, tin akken i d-iceggeɛ Christelle Barras, ɛedda ɣur-s, tweṣṣef-iyi, tfilm-iyi, donc, umbeɛd, yuɣal-d, winna dagi, yuɣal-d Florent Siri. Donc, j'ai été retenu pour ce film. Nruḥ naqal ad xedmen dagi di Lezzayer, ur isefk ara lweqt, ur sɛan ara ttriḥ, neɣ ur isefk ara lweqt ad ixdem dagi. Nruḥ, wwin-aɣ ar Merruk. Din nxeddem asaru isem-is L'ennemi intime. Ça parle donc de la guerre d'Algérie. C'est un peu la vision française de la guerre d'Algérie. Ḥkan-tt-id akken i tt-id-walan nitni. Sur un scénario de Patrick Rothman. Patrick Rothman-agi d yiwen, mais oui, il est spécialiste de la guerre d'Algérie. Donc, aṭas les témoignages, aṭas n tɣawsiwin i yesɛa ɣef tegrawla tazzayrit, di lweqt-nni. Neqqim dinna, donc, nturni, waḥed sin wagguren d nnefs. Asaru yeffeɣ-d anda nniḍen, di Lezzayer ur d-yeffiɣ ara, donc ugin ad s-fken ttesriḥ i wakken ad d-yeffeɣ dagi. Donc d asaru daɣen, Izzayriyen ur t-walan ara. Ɣas ulamma, ahat akken d-ḥkan l'histoire, akken i ttafeɣ ufiɣ-tt, c'est une histoire objective telle qu'elle est racontée dans ce film. C'est juste un pan de l'histoire, mačči d lḥaǧa. Lmuhim, donc, iɛedda usaru-agi, anda nniḍen inǧeḥ, dagi ɣur-neɣ, ahat, yiwwas i d-iɛedda une avant-première en 2008 waqila, di tzeqqa n Ibn Zaydoun di Lezzayer. Il y a eu, umbeɛd, l'un des grands films aussi, c'est ideg i leɛbeɣ le rôle principal, wagi d Arezqi Lbacir, donc Arezqi l'indigène, Ǧamal Ben Dedduc, fell-as talwit. I d-issawlen daɣen, ruḥeɣ xedmeɣ le casting, nehder akka cwiya. Yuɣal iceggeɛ-iyi-d, yenna-k le rôle n Arezqi Lbacir d kečč ad ileɛben, ilaq ad d-nesmekti d akken Arezqi Lbacir, c'est un bandit d'honneur, oublié de l'histoire. C'est l'un des grands bandits d'honneur, un grand résistant, mais yettu-t umezruy, mais oui. Yettu-t beɛmada, neɣ mačči beɛmada, ur ẓriɣ ara. Mais acu kan, d yiwen, amezruy arumi, mais oui, Iṛumyen uran fell-as aṭas. D yiwen yessnen taṛumit, netta i idafɛen, il n'avait pas besoin d'avocat, netta i idafɛen ɣef yiman-is. Et il fait partie des premiers guillotinés de l'histoire de l'Algérie. Nɣan-t, gezmen-as aqerru di la place publique n Ɛeẓẓugen, en 1894. D yiwen yella, mais oui, yella d amerkanti, il aurait pu vivre en paix, il aurait pu vivre am netta, amek ay d-iniɣ, ad iseḥbiber ɣef twacult-is, ad iseḥbiber ɣef, meɛna, il a choisi le combat, il a choisi la résistance. Xaṭer di lweqt-nni d-iffeɣ le code de l'indigénat, d'où le film isem-is, donc, Arezqi l'indigène. Ihi, le code-agi iḥqer aṭas imawlan n tmurt, iḥqer aṭas imezdaɣ n tmurt-nni, yekkes-asen akal-nsen, yekkes-asen ssɛaya-nsen, les impôts uɣalen ttimɣurent, ttzidint aṭas, aṭas. Ur k-id-iṣaḥ ad d-tneṭqeḍ, ur k-id-iṣaḥ ad tkesbeḍ lḥaǧa. Ma yella uṛumi neɣ llan lqeyyad-nni, wala teɛjeb-asen lḥaǧa, ad ruḥen ad k-tt-kksen bla ccwer, bla ayen, ad tt-kksen bessif. Ma tneṭqeḍ-d ad k-nɣen, neɣ ad k-rren ar lḥebs, neɣ aṭas n tɛeddiyat i yellan. Il a constitué son groupe, yekker mgal lbaṭel akked tmeḥqranit i yellan lweqt-nni. C'est un film et c'est un rôle qui m'a valu donc l'Olivier d'or de meilleur acteur au Festival du film amazigh. Tafaska n usaru amaziɣ i d-yellan di Sṭif di 2008. Janvier 2008. I s-id-wwiɣ donc arraz-agi, Olivier d'or de la meilleure interprétation masculine. Yeqqim-d d asaru daɣen u lɣaci ur t-walan ara, xaṭer yeqqim acḥal ur d-iɛedda ara di tiliẓri. Il n'y a pas eu de distribution. Tamurt-nneɣ, malheureusement, il n'y a pas de structure, il n'y a pas de distributeur. Tekka txedmeḍ lfilm, les salles d'abord qlilit. Tis snat, yettɛeddi-d kan akka di les occasions. Donc, aṭas n lɣaci ur t-nwala ara. U daɣen deg useggas-nni kan, turareḍ deg yiwen usaru n Ɛli Muzawi, Am imezran. Kan yekfa Arezqi l'indigène n Ǧamal Ben Dedduc, isawel-d Ɛli Muzawi i wakken ad nexdem Am imezran, donc, akka, si, amek i qqaren akkenni, si nekfa yiwen usaru, nuɣal ar wayeḍ, dɣa di 2007 i leɛbeɣ akked Ɛli Muzawi asaru-agi, Am imezran, d yiwen usaru i d-iḥekkun ɣef kra n tedyanin yeḍran zik, di lweqt-nni, asmi ttmeslayen iɣersiwen, ɣef yiwet n teqsiṭ ideg yiwen iḥemmel yiwet, ur yessaweḍ ara ad tt-yaɣ, iggulen fell-as, ilaq ad d-yaf tlata, amek i sen-qqaren akkenni, imeqyasen. Tlata imeqyasen, ilaq ad iruḥ ar tmura i wakken ad ten-id-yaf. Hatan amek i d-yella lḥal. Si mi mezran akin nexdem, llan-d, qqim-d acḥal ur nexdim ara, mbeɛd nulfan-d isura nniḍen. Tagi d teqbaylit, moi j'étais catalogué comme acteur kabyle. Neɣ ma qqaren-as s tmeslayt kan nniḍen ur zmireɣ ad t-leɛbeɣ. Yella-d yiwen usaru daɣen-nni, c'est une comédie musicale, deg-s asaru d aɣezfan, deg-s c'est en partie, c'est 16 parties, wagi d Ssaḥa i yexdem Deḥman Uzid. Donc c'est une comédie musicale, tella deg-s teqsiṭ, tella deg-s taḍsa, tella deg-s ccḍeḥ, tella deg-s leɣna. Tagi, c'était daɣen une expérience pour moi. Je voulais d'abord, yerna s tutlayt n taɛrabt, taɛrabt tazzayrit, hein. Je voulais donc faire ma petite expérience et, mais oui, pénétrer un peu le domaine qui est réservé à Alger, ilaq ma ad yekcem deg wannar-agi, isura s tutlayt n taɛrabt di Lezzayer. Que j'ai tenté ma, donc j'ai tenté ma chance, kecmeɣ xedmeɣ le casting, qeblen-iyi, leɛbeɣ d abeḥri, un marin, avec toujours cette casquette, cette arrière-pensée kabyle, donc isem-iw abeḥri. Un peu épicurien, donc win iwala ddunit, yezha, yuɣal-d ɣer tmurt-is, donc yettwali, c'est un peu le regard critique de la société algérienne. Yettwali, donc, leɛbeɣ s teqbaylit, tout en respectant, c'est-à-dire, d aqbayli yettmeslayen tutlayt n taɛrabt, mais sans caricature. Yeqqim akken avec sa personnalité. C'est ce que je voulais donner justement comme timbre, comme image au personnage-agi n ubeḥri. D asaru ideg mmeslayeɣ, leɛbeɣ le personnage, ɣennaɣ deg-s, ɣennaɣ tuɣac n Sidi Bémol, u ceḍḥeɣ daɣen, ceḍḥeɣ, leɛbeɣ, ceḍḥeɣ comme c'est une comédie musicale, ttekkaɣ dans une chorégraphie, i nexdem lweqt-nni. Llan-d, umbeɛd yusa-d daɣen Ḥeǧǧaǧ, dans la foulée, i ixeddmen isura ɣef imjuhad, ɣef wagad akk, les grands noms de la révolution algérienne, donc, ma bdan-tt-id Mustapha Ben Boulɛid, xedmen ɣef Lutfi, xedmen ɣef anwa nniḍen, Ahmed Zabana, il fallait faire un film aussi sur Faḍma n Sumer. Donc, Ḥeǧǧaǧ i t-ixedmen. Ar Ḥeǧǧaǧ naqal ad leɛbeɣ Bubeɣla, mbeɛd akka, yuɣal, leɛbeɣ ara, yefka-yi le rôle n Si Lǧudi. Sidi Lǧudi daɣen d yiwen, c'est un résistant, c'est le chef des chefs de tribu n tmurt-agi-nneɣ, dɣa lǧiha-ina-nneɣ, yella yeḥkem lǧiha-ina-agi, Iɣil n Wammas, Ibudraren, At Wasif, At Yanni, wwet-itt-id akkenni alamma d Iwaḍiyen, d netta i lǧiha-ina n Buqbil, yaṭṭafen, netta i yellan ɣef uqerru, mawayek, leɛruc-agi, d yiwen daɣen iqedcen, ixedmen, yettu umezruy. Xaṭer deg umezruy-agi, même deg umezruy, même les, amek ay d-iniɣ, deg umennuɣ-agi, yella ce qu'on appelle le star system. Llan wid i d-ibanen, llan wid qedcen ahat xedmen aṭas, aṭas, meɛna ur d-banen ara, ɣummen-ten, ɣummen-ten wiyaḍ. Et parmi wigad-agi, yella Si Lǧudi, laṣel-is deg Iɣil n Wammas, meɛna yeḥkem aṭas. U di 1830, mi d-kecmen Iṛumyen, yedda à la tête de milliers d'hommes, si tmurt n Leqbayel, ruḥen armi d Sidi Freǧ, akken ad ɛerḍen ad rren, ttekkan akked wiyaḍ, akken ɛerḍen ad rren Iṛumyen ssinna. Wagi, bac ad k-d-iniɣ, déjà, en 1830, il était un chef, il était un guerrier, ruḥen ad rren Fransa si Sidi Freǧ. Nlɛeb-it, d asaru ineǧḥen aṭas, nexdem-it avec des moyens techniques très, très sophistiqués, yiwen usaru igerrzen. Igerrez ama sur le plan émotionnel, ama sur le plan jeu, sur le plan technique, akk les moyens i yellan, akked wigad ileɛben akk deg usaru-agi. Ttekkaɣ daɣen deg usaru n Krim Belqasem, i yexdem Ḥmed Racdi, wi leɛbeɣ compagnon n Krim Belqasem, un exécutant, meḥsub yettaɣ-as awal, iteddu yid-s, l'homme de main, l'homme de main de Krim Belqasem. Un petit rôle, hein, donc c'est un passage furtif, mais qui a beaucoup son importance et qui a marqué donc dans l'histoire de la Révolution et donc de Krim Belqasem. Yella daɣen yiwen, d-nini ṣṣenf n documentaire, wagi d Révolution point final, i yexdem daɣen Ḥmed Racdi, d asaru daɣen, malheureusement, ur d-yeffiɣ ara, lḥal i leɛbeɣ un petit rôle dinna. Donc c'est un documentaire fiction, isem-is Révolution point final. Il y a eu des doublages, xedmeɣ doublage. Il y a un film, ilaq ad t-id-nebder, awufan, lukan ad yesɛu akka tifrat. Ilaq ad t-id-iniɣ waki, yeqqim-iyi daɣen, yeqqim-iyi daki, nesḥassef aṭas, xaṭer neɛteb fell-as, aṭas i iɛetben fell-as. Waki d asaru Troie. Win mi qqaren La Guerre de Troie, yexdem, ilɛeb deg-s Brad Pitt, aṭas, winna nerra-t-id s teqbaylit, s lmendad imeslayen n Racid Tiɣilt, umi iniɣ azul, akked des moyens techniques, akked n Jamal Ayt Iftan. Asaru yekfa, nexdem-it, aṭas i yettekkan deg-s, bla as-qqareɣ, Karim Abranis yettekka deg-s, Ɛli Ɛemran yettekka deg-s, Zeddak Mulud yettekka deg-s, Ǧamila Amẓal, Haǧira Ubacir, Azal Belkadi daɣen, aṭas, aṭas inaẓuren i d-iruḥen fkan-d afud, axaṭer amaway tacemlit, aṭas inaẓuren i d-iruḥen fkan-d akka ṣṣut-nsen i usaru-agi. Nekkini leɛbeɣ, bon, j'ai doublé, j'ai eu l'honneur et le plaisir de doubler Brad Pitt, donc win i ileɛben Achille. Meɛna, axdam nexdem, tawafu ur d-yeffiɣ ara, ulac wi t-iwalan, ulac wi, c'est dommage, c'est dommage. Awufan, lukan ad yili ttawil, ihi asaru-agi ad d-yeffeɣ, xaṭer d asaru igerrzen aṭas, aṭas. Nexdem leqdic i yexdem Racid Tiɣilt, d leqdic ameqqran. D yiwen, ilaq ad t-id-iniɣ, tanagit ad tt-xedmeɣ. Racid Tiɣilt d yiwen iẓewren aṭas, aṭas, ama di teqbaylit, yessen akk imeslayen, ama le système-agi de lip-sync, yessen ad ixdem, faire concorder awal-nni n icenfuren-nni, l'acteur-nni akked teqbaylit, lḥaṣul yeẓwer di lecɣal-agi. Deg usaru-agi n Troie, zemreɣ ad d-iniɣ, sans risque de me tromper, hein, bla ma ɣelṭeɣ, belli di le lip-sync-agi, il n'y a aucune erreur. Ur tettfaqeḍ ara irkelli. Yeɛjeb-iyi lḥal aṭas, aṭas, u bɣiɣ awufan, le don-agi i yesɛa Racid Tiɣilt, la compétence-agi i yesɛa Racid Tiɣilt, awufan ad tt-issexdem neɣ ad tt-sxedmen wiyaḍ, i wakken ad d-nessufeɣ, xaṭer nezmer ad ndubli aṭas isura i d-nerr s teqbaylit. Ça fait partie, donc, de l'art en général. Donc, taẓuri ula d tagi. Am akka xeddmen wiyaḍ, Iṛumyen. Aṭas, aṭas isura s teglizit, ttarran-ten-id s trumit, nekkni ur nettfaq ara, nekkni ur nẓerr ara. Zik nǧeɛl-iten akk d isura n trumit, tfehmeḍ-iyi? Atan cwiya ci bɣiɣ ad d-iniɣ. J'ai doublé aussi parce que Krim Belqasem asmi d-yeffeɣ, yeffeɣ-d s tutlayt n taɛrabt tazzayrit. Yella-d usḥissef, aṭas i ihedṛen akka, amek akka Krim Belqasem d aqbayli, netta d baba-s akked yemma-s, axaṭer zik netta d baba-s akked yemma-s, baba-s d yemma-s d iqbayliyen, tameṭṭut-is d taqbaylit. Ad tselleḍ di tlemmast n Ǧerǧer, ihedder i baba-s s taɛrabt, baba-s i d-yettarra s taɛrabt, donc yella-d akka winat. Rran-t-id s teqbaylit, axaṭer yuɣal il y a un doublage, donc le film Krim Belqasem. La version originale s taɛrabt, mais tella s teqbaylit, ideg nekk uɣaleɣ leɛbeɣ le rôle n Wamran, colonel Wamran. Usalas, tanemmirt-ik imi tqebleḍ leɛraḍa-agi-nneɣ. Tanemmirt tameqqrant, tanemmirt akk i tegnit-agi i ɣ-tefkiḍ, nemmeslay-d cwiya ɣef wayen nexdem. Am akka d-tenniḍ, ssarameɣ mazal amecwar, ɣas akka nebda nɣelli ciṭuḥ ciṭuḥ, aql-aɣ nettimɣur. Ssarameɣ ad tbeddel tmuɣli, ad beddlent, comment dirais-je, les lois di tmurt-nneɣ, i wakken ad fken azal ameqqran i ssinima. Wazal ilaqen i ssinima yettwanṭaqen s tutlayt n teqbaylit, s tutlayt n tmaziɣt, nessaram. U afud igerrzen s kra n win iqeddcen deg uḥric-agi n ssinima.